Company rong hang hem mi ke chu pangjir pithang. Hamren rong sopialong ASDC Foundation Day ingdeng thongkebra nerkep mission pen kitalon. Duar bagori KSU head branch tumpen aru chiklo ni phaing koyarni HS lapen HSLC ke pas atumapan karchu paduponji. KAL Prime Time birta long penelisami beauty baby non birtang ton pen arjuponitha. Aru chikloni phai kre troxiani Singhason MSC constituency ki parlo lapen Bakalia thana ki pangkangpon Thekirajan polling arlo pranpri langso amteron arong amikar sar company rong hang lapen kachiteron piahem pini por phai hini alom me chupidetsi pangthaida. Bangso kesum kachetong ponlok lake inglongarat kachutiki pensi kireng ajo non jasemet jangmi miripu ateng pen rit me ke kai pen kachuterana jok rapune detsi sar company rong hang ahem me nirlok jok ahem me chupidetsi pangthaidang an pinlo sarlam thekipu kanghu ke ahindo bonta me ke choke ahina ve pu asomsi pini company rong hang ahem me ke chopelong sok mun thongke brapho plikep atangka lakisi votar tarpli long lengpum choi lapen alang itum ahem arna maton amta me chu PHC pangthaidang an pinlo pusi ki phove ka bang phupen nang chethang company rong hang pen puthot ning ki me parpi ka bang phu Carbon Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hang lapen Singhason pen IM Amar Singh Tisophan kirap chu hang pon halapu Carbon long alu ki doan organization tuma phan sitame kirap chu hang pon alam the ningje pon non amat alang litum ningve penamat amta Champlang eom aphananta avilo pusi nindo kame kripen nang chithandun oh laso hem michu de bange lason lo mane nili tunda kam claim apor ma hawar dang igindo masenge nili phila dak hawar rong kum hemadung la hawar mi kai mat dani li hem bange seghak lo ni tumde thende lo kirabat tung lai tu lo yo asi apor ba ni lita anchine bahini apor ba dupo bajini lamdi dasi kalukson lo acha ko pilo dak nangli hem hormu horonjam kalukson bangke ladak bange sok ruta 30 mun 40 mun sok dula kalangdi ke chilien da long lekin lo chilien da si yo lo non ke nong ya sok chili da velo anke aladak ne botar da tar dia botar dula ta mi chulap lo long leng pu man ta mi chelo ne li choi da chu de lo la hong phala ke do an hor mu anam ke the hot bong ka du ka we hot bong da mi chulap lo ta hot ton beleng da we lo chulap lo News report Carbon Long Live. Article 244A is our constitutional rights. We shall have it. Labang solam thepi humponsi arni kang thim ASDC song kipang tangjia phan ning ki parong lam the ning aklong pen chethan chimu majai mek dengpon. Autonomous State Demand Committee mate ASDC political party Pharokreser Kebra Trokner Kebra Trok aningkan aru chikloni phai kret trok siani amahang pathet bonsi pining surinira inkora plian ningkan thong kebra nerkep ke chogani Hamren Rongsopi ASDC Hamren District Committee Mithangsa Yamalong West Carbinglong Constituency Sirkep along ASDC phan ki kroipen kido thip armu chetong dunsi ingsam jinpen talondun ASDC party hinpen Carbinglong West Carbinglong lapen dimhasawara doana phan Autonomous State Demand Committee ASDC hinpen hemprek ke hang anparta khei longri hawar arat kisung
doan kachisong ki oidet asong pen kardom pipajir pong ningkan thongkebraner kep kipleng amta ASDC song pen do kok sangkok ki khelong ria pharman kachisong ington te dera som thosi kiwang jiani article 244A mate hemprek long nitik nitum sangsi asimi ke deng pensi talon dun pinpur mekedam tang surinira krip plianing kan NDA sarkar central government ke charia jok rat chari ajakong kilong pen bidilang no pen India det ke chari pen rat charia mo chokama mo toglang mon parta hamphang ke charia sai mo doan pasiksak irlo India det aratum kilong vek nangji fundamental rights democratic rights pen ke chenglok ason tinalong ta ke jokwan isi pen isi ave pomlo BJP pen ki pipona scheme doan ke langang pe pason si vir laplo lahe scheme pen ajoksi ki dukelak kilom atangka doan ar kok pon lapsi ki plang ki phia tumar dengsi hudai laplo pen eri pachar dep thangmo Assam state along Inglong Hawar district parlo Jasemet Karbinglong West Karbinglong lapen Dimahasao doan kachirai kom Japan Otoma state mate hemprek kang thim kilong Japan chisong pen chipalong vekji Halapu interstate border lapen district alo PGR VGR aronri pen longle nangge cherai tumaphan ki helangji mate eviction kapedoji aphan klembor iponji Assam pen Meghalaya bong give and take policy kibi nitum kroidunde lapen intang kring pen chisongji hemprek pharman ASDC KSA lapen KNCA kachisong padikri majornisi pharakrisir kebra troksir kebra pho aningkan central government pen lamdon memorandum of understanding MOU chetok pen akimang pleng pliaku jakong avidetlo bons tame pining ansita ASDC akimang kipachun longvek japhan karjap thipen kachisong wang bomke ASDC henlo kachisong kejapon thekji klang daklo Citizenship Amendment Act Surinira Incorrectly CAA lapen Uniform Civil Code UCC aron langno do anta Inglong District Hawaraphan kapijok wanjiaphan chisong ponlo pining ingdeng thongkebra nerkep ASDC Foundation Day kitalonalong ASDC Central Committee and Parta West Karbinglong District Committee Mephu Sar Singleng ASDC WK in charge Ramsing Ronghang ASDC WKDC Kongchunbang Polling T KSA Mephu Ramsing Tokbipen Kichenglok West Karbinglong Constituency Sirkepen Manpeng Kedo Kithigiding Aratum Chitudum Master Demand Committee that West Karbinglong District Committee Hinpen Ningkan Thongkebran Arkep Yesusia Song Amhang Ketek Pinida Hamren Long Sinitum Palon Ponlo Lasi Pini Puthot La Bange Isi Klang Thudak Lo Je Yesusia Song Hinpen Kopima emetang constitutional rights, constitutional power kachelong nang jia panitum 1986 aningkan kaso kachesong nang kapangcheng piniar ni anta laso hemprek long letik ke karbia kheitum che song bom nang ji lapen ke che song bom ji non e prang anta che song pon bom lang pang phek ke pinita me klang lo 1986 17 me piniar ni lo karbilo charli asong mare karbia association lapen da karbiang kapre kasong tu men mathasi kopia posi autonomous state demand committee thiek pen ASDC 1986 17 me amhang kapat heknang kok alam thi la ni den jipo lasi 1986 17 me bangke karbilo chali asong tu men si patir pilo mane emet hang ta solang jong asong a party dunangji National Political Party aphan ke ning ke chethe ave National Political Party aphan abang ke ning chethe dorde ajoini si emethang da council long emethang solajong asong pen karjab ji ladak council long kachari pen karbiang long atokno ile tuma kisung ke boy radera kisung ke boy lapen ile tung labang so kisung pa jok ponji bat aphana bangsi labang so autonomous state demand committee hemprek ke hanga songo bangke namba theknang ko Hamren pen nalialing hi Karbinglong live Lakhain ko ratrok Dwarbaguri MSC constituency angkang Deithor Rusemson Singh T Parkalong Pining Surinira ingko da Plianingkan Dwarbaguri constituency angkang along pen HSLC lapen HS ke pas tumaphan Dwarbaguri KSU head branch tumpen aru chikloni phai ingko yarni karchu padoponji
Son se pir thia thake aling asai le claim ponji pustame first step mate kideng paprang ponangji plote education hinsi sideng ponangji anlu plote hawararat punon rongru punon kaiketa light bulb mate miason si turbong pung lason thak taksi de thor de huri area lomta education hin penang an paprang dunatum dopiklu lasi pening sunni na inko raplia pharman HSL silaben HS students atum penang an kipas students atum aphai dopiklu lason hutsi duarbagori KSU head branch atum ladak de thor moniram langne auditorium hall along aro chiklo niphaing koyarni federation program ke dengdo lasi data collection teng de thor zone alom lake de thor arlong chuhu dehori alom ansi collection apen hula soarni apia pomate guardian atumta nangche tongdun labja phansi pachini pon loputa duarbagori KSU head branch atumpen pachini pon ikenlo non kebang ji nipha ingkoy aru cheklo surini rengko aplia pharman la non hedjong satlang ki undun la metric la pen second year HS second year asatlang ki undun atum lo charlie osomar atum phan ni tuma hin pen karchu ajai me kibi ponjia phansi itum arni sik dang pon iglo la si non manli tum karchu ponji la so daithor ajun phansi archu ponik po la dak daithor angkang pen chenglok rong tiki rong chu la pen dehuri la song bong along student atum kedoan atum phan alang litum jongsi dak la daithor angkang ang bong along school college kali det kaprek school long itu natum sitame la daka la so ajun angkang amuni datum lu same lang litum same na hitong dun ik thapu sini tum hen pen pachini la pen KSU pada Karbi Students Union Duarbagori head branch hin pen peneng le thot tame nitum la bang so jai me kedeng bonia phan non kebang ji urmier ni si pathik pon lo la si la bang so ni nilitum karcho pon ji la ke adak normat nitum data kalek long tang anaman ke dala daithor zone an sini nitum kalek pon long lo je dehuri perang cheng lok tame arlong chuhu la pen rong sali dak proper daithor la an ke nitum kalek pon long lo la si la so angbong stami nilitum kakalega data tumpan anaman ke kadogobi pan stami invitation si tami nitum palilong lo jongsi nanglitum along jongsi labang so invitations tanang nangli leader lang pulutang te nanglitum pan stami nilitum mahin pen nang pali thek thi nang pali tong thek thi apor lo la si nanglitum apan stami harasuarni kewang panang chetong ni pan stami nilitum mahin pen phapon lo news report Carbing Long Life. Kidam tang ningkan sunira inkoira isian ningkan ilitum kaching honangjer karlitang sumilarong hang piamen pen duaramla MEC constituency arlo langtara longsi kepangni ponji phan long e som pondo bangso pen pangni pondet pen piniarni an ningkan pli ke chokarani pacheton dunsi ingdeng pli foundation de talon pon Bangsolong headmaster Baburong hanglapen assistant headmaster Asot Hanse tumpen kachipatir pipon amayalong aluhi sarpoman pen kachitongdun KSACC secretary Ramsing Tokbi penan parta Bhoksong High Secondary School headmaster Montu Sharma Roha College Department Eco Professor Uttam Das Ghilapata LP School headmaster Babu Hanse Duhuidi LP School headmaster Sumoni Mek Longdang LP School headmaster Robinson Krotumpen Danglok Karlitang Sumilarong Hangpi Memorial Residential School along Kicharidun Klimsomar Apia Potum Chetongdun si Mayardi Dojot pen Pachunpong Mailong Thanbang Robinson Croy hin pen Jasimet Charlie Klimsomaratum Apia Potum Mathengno Kijai Ponalam the iltum Mumaratum Abatai Batai Kisung Podera Pita Kupia Potsi Nanglitum Bangakea hem Kibiduning Ton Tedet Mapusi Klimsomar Apia Potum Mathengno Ningduk Alam the Chepaklang Pong Lapen hala puthan bangtum akidu kisong puthak lapen school building unan
akipra pen kikin kirang pondap prangji aphan KSACC Secretary Ramsing Tobia hinpen local MSC mate Carbon Thomas Council EM Prabhat Chandra Taru lapen Carbon Thomas Council kichari pon ake hoy CM Dr. Tuliram Rong hangaphan kachuningri padopo labang so put hak nilitum tuneng asi bersama nilitum ilitum dak eknong duramla konferensi ilitum kaching hone EM Prabhat Chandra sar bersama non EM lo alang lip halun sama nilitum tapai pachini lo throw media pan sama balang lipan Usame lampali lo lapen Carbon Thomas Council ta lage chini pa meka alam lage lasi ladda ke bangke mane non ta alang litum aphan ning thelang ap alang litum hansi rata chonghong phong lo lasi laddak labang so school bangke dak residential school lo pot ladda bangke school building laddak ko anma infrastructure lapen laddak ko anma kenangji ason amung ana bangke unti ke prapen piponte pusinil tu mange Carbon Thomas Council CM Dr. Tulinam Ronghang lapen education in charge Richard Tok biya kahai lapen dak ilitum local ilitum kaching honai akhai sar Prabhat taru Chandra taru sar bersama alangli RD pipen alang Carbon Thomas Council tim Carbon alang tum session along pen chingwai pen koson sila dak unti ke prapen ladak school building ladak ko anma dak boundary pen ke boundary wall pen ke chenglok ladak ko anma kenang sot kenang ji ana bangke pepleng pon serak nang Chinthong pen himari rong par Carbon Long Life non ki wang je aru chik lo ni phaing ko yarni ingpung pho Lok Sabha ki lega hut West Bengal along ria longta dopon po BJP asong tumpen nona di huwa bangke 400 parpu ki mang pen ki claim ki dam do desang session si thek pon long Lason thak si Bokajan MLA lapen Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Dr. Numal Momin penta West Bengal along Doklungsi BJP asong pen kachetoidun Jadavpur Lok Sabha constituency pen Dr. Anirban Ganguly aphan ke pahai vek jephan adon mate door to door vote ke hang pipon Methang BJP asong aphan kache pahai pon vek jephan Dr. Momin Methang alongri COC West Bengal along Doklung pen an pen vote ke hang sailong chirap chitudun lo lapen kida malong tinalong ta misen saidi puta birta long pon Bokajan pen ananterang Carbon Long Life Pinia birta ke lo pon si kang ton poniklo kardong